Enw i yw Mared Jarman a dwi'n actores ac yn sgwennwr o Gaerdydd. Ges i'n eni gyda cyflwr llygaid o'r enw Stagod nath ddatblygu pan o'n i'n 10 mlwydd oed, ac felly nawr fel artist sydd hefo namgolwg neu anabledd, fi'n ceisio creu gwaith sydd yn dangos lleisiau a persbectifs o bobl gwahanol sy'n byw mathau o bywydau gwahanol. Dath y Bwrsari Datblygu Syniad gyda Theatr Genedlaethol ar adeg fi'n credu oedd yn anodd iawn yn bywydau pawb. Oedd yn adeg y cyfnod clo, lle oedd y byd ben i weired a bod neb yn gwybod beth oedd yn mynd mlaen a beth i ddisgwyl. Bron dros nos nes i ddarganfod y Bwrsari nath rhywun anfon i fi dros e-bost, ac oedd yn eitha quick turnaround i fi achos o'n i bach yn late to the party, ond pan nes i weld ni fel, gosh, fi wedi bod yn cwyno bod dim cyfleoedd yn dod lan a nawr mae'r un perffaith o'mlaen ni. Felly oedd rhaid i fi wneud rhywbeth, oedd dim dyfu syniad cadarn yn barod i fynd, o'n i fel, mae rhywbeth, fel person creadigol, dyma'r galwad, mae rhaid i fi wneud e. A fi yn rhywun sydd yn licio sgwennu gwaith a creu gwaith sy'n seiliedig ar y mywyd i, neu rhywbeth sydd wedi digwydd yn y mywyd i, neu pobl sy'n agos i fi. Yn enwedig achos bod fi'n trio dangos mathau o bywydau gwahanol neu cymeriadau gwahanol ag ati. So, yn anffodus nes i golli ffrind yn ystod y cyfnod clo. Ac oedd e'n rhywun o'n i wedi gweithio gyda'n o gorffennol, ac oedd e'n ddyn oedd yn byw gyda dwarfism. Ac oherwydd y ffaith bod ganddo fe anabledd gweledol, oedd e'n cael ei fwlio yn ddyddiol oherwydd hwnna, ac ar ôl cyfnod doedd e ddim yn gallu derbyn hwnna dim mwy, doedd e ddim yn gallu byw fel hwnna dim mwy, ac nath e benderfynu rhoi diwedd arni. Ac i fi, fel rhywun sydd efo anabledd cudd, ac oedd yn ffrind iddo fe, oedd hwnna'n rhywbeth rili cymleth i'w dderbyn ac i'w ddeall, ac oedd e'n sioc mawr i bawb, achos yn anffodus oedd e'n rhywbeth oedd neb yn disgwyl. Ac nes i ddechrau meddwl, beth yw'r cymleftod yna rhwng beth yw bywyd pan ti'n edrych ar rhywun arall ti'n meddwl sydd yn byw ei bywydau'r gorau llawn hyder, a wedyn ti fewn mae'r tywyllwch a mae'r strugl. Nawr, dyw'r darn ddim wedi selio am marwolaeth y ffrind, ond o'r lle yna, dyna'r cnawd. So, y syniad ar hyn o bryd, y teitl gweithiol fi wedi rhoi i fi fy hun yw Byth Bythoedd Amen. Ac mae e'n stori un menyw, cael o'n i cadw gweud, it's a one-woman show that gets interrupted by a drag queen. O'n i'n rili ffodus ar hyd y siwrne o ddatblygu'r syniad bod fi mentor yn Alan Saunders, the one and only. Hefyd, wrth gwrs, sydd by night, a gweithio by day, yn cael ei weld fel Connie Off, sydd his drag persona. So, oedd e'n bwysig i fi bod fi yn gweithio gyda rhywun sydd falle bod fi yn gallu cael y sgyrsiau yma gyda. Rhywun sydd yn gwneud pethau tebyg i fi, wrth gwrs mae Alan yn sgwennu ac mae e'n actio ac mae e'n creu gwaith ei hun trwy gwaith Connie Off. O'n i moyn rhywun bydden ni'n gallu just parablu mlaen gyda a datblygu a gweld beth bydde'n dod o hwnna. Ond hefyd rhywun sydd efo lot mwy o brofiad na fi, oedd yn gallu helpu fi i strwythuro pethau a gofyn y cwestiynau cywir. Helpu fi fel sgwennwr newydd i rili feddwl am ble oedd y siwrne yma'n mynd ar y stori yn gyflawn. Oedd e'n wych, oedd e'n hyfryd. Ges i sawl sesiwn jyst yn trafod gyda Alan, ac beth oedd yn wych hefyd am Alan wrth gwrs fel dyn hoyw ac drag queen, oedd e'n gallu dod ar elfen yna mewn iddo fe, achos bod fi eisiau gwneud yn siŵr bod fi wastad yn cadw'r gwaith yn authentic gymaint o fedrai. Bydden ni wir wrth y modd yn datblygu'r byd yma ymhellach a'r pobl yma ymhellach, achos fi'n credu bod na le'r straeon yma yng Nghymru
Mae yna le i ni i weld y cymeriadau yma, i glywed y straeon yma, dyn ni ddim wedi arfer hefo. Mae 25% o ein society ni ym Mhrydain yn bobl anabl, ond eto dydyn ni ddim yn gweld y straeon yna. Felly, byddwn ni'n wrth y modd yn rhoi ar y llwyfan. Mae'n wych bod Theatr Gen yn creu bursary fel hyn, dim jyst ar gyfer y grŵp yma o bobl, fi'n perthyn ni, ond fi wedi gweld bod nhw'n gwneud sawl bursary gwahanol ar hyn o bryd. A fi'n meddwl bod angen mwy a mwy o hwnna, dyna lle dyn ni'n ffeindio gwerth. Mae'n bwysig bod ni'n rhoi digon o gyfleoedd i gymaint o bobl a fedrwn ni. Fi'n mor ddiolchgar ac fi'n rili gyffrous i weld yr holl waith arall maen nhw wedi datblygu hefyd.